purt'anipuni Waychu markata, khaysa provincia Camacho, Chuymal uñtat jilata akankaraki. Kamisaki jilata Fernando, aski jayp'ukipanaya. Jak'arapkat'asiwi hasta ukata. Aski suma jayp'ukipanaya jilaku, radio San Gabriel irpnaqiri, sarayiri, amuyt'ayiri, jilanaka, kullakanaka. Walik arst'awayañäni. Jisa, ukhamaw jutawayta, khuritxa janiraki phasiyla sarnaqañjamäkiti jilanaka kullakaña, yatipxtanxa jiwasaxa ukhama derecho agropecuariankirinakaxa, yapu lurasirinak jupanaka, ispallanaksa ukurunaka ña jichhaw satantasipkuna, sino iskapan jalaniwayxta, aksa tuqiruxa chuk'a tuqinta jalaniwayxta jilanaka kullakanaka, ukhamawa 20 provincias, nueve departamentos jilata kullaka Radio San Gabriel. Waliki, waliki, jilata Fernando. A ver, kunasa arst'awayaña. Jisa, jilata Radio San Gabriel, kullaka Radio San Gabriel. Wali munatarakipï aka jach'a emisora Unidas, emisora social. Por entonces, jiwasanakan arst'asiñsa motivación utjapunipï. Aka jiwasa markachirinakaru q'alpacha nacionitariamente Qullasuyu marka pusisayaña, ukaru, aka jiwasan hoja milenaria kukasti wali sumay aka yatiraki aka ch'uxñatkamäskaraki, mä qawqki janq'unakax ukas yatiraki janq'uxaxa, chiqapankaraki, pero jiwasan jaman uchkta justupak jupanaka ukham willtasti jilanaka kullakanak, ¿no? Por entonces, ukurunakax ya está, ñaxa ya, aka Todos Santosa, seres queridonakarsa, dispachawayxtanxa, jithiqawayxstu jiwasatxa, pero jiwasan chika juntuwaskaraki, ukax jiwasan almanakasax, uka jupanakax ch'amakpachankchixa, jiwasax qhanapachankaraktanay. Jiwasa otros seres queridos qhanapachankiri, jupanakaxa otros seres queridos ch'amakpachankirinaka, jupanakaxa jay ukhamätanay jilanaka, ukay universo naturaleza jiwasax. Janiw yaqha chiqarakxa, mayormente sapxi jupanakax, Europatkamaki copiasinxapxi, uksatkamaki calcasinxapxi, uksatkam historianaka, ukatkamaki yatxapxaraki, pero jiwasankin armasix utjkun sipxi jiwasankin jilanaka kullakanaka. Más de 500 años, más de cinco siglos, ukkhaxaya anchhitax después qulla saya marka, qulla sayiño marka, t'unthapaysin ukkhat chhikamax, janiw kunas utjkitix, no, kuna cambios utjkitix. Tecnología está avanzada, palabra avanzada, pero janiw jiwasan avanzadäkit. Jupanakanaka superiorista, superpotentenaka, khuysa anqax markanaka avanzadapi, jupanakax wali tecnología. Jiwasan tecnología janiw utjkiti, apenas ukax copianak, calcanak, calcasiskaraktan jiwasax. Pero ukha machaq, ukha jaya mara jiwasar perjudicasinxa, jiwasanxa achilasanakax ancestralmentexa, awichusanakaxa, wali inteligente, wali sabiduríani, wali jach'a amuyäwini jiwasanxa. Ukaxay milenario satachi, waranqa, waranqa, wiñay, wiñäpa satachi jiwasanxa. Jupanakan janixa centenarismokirakïchix, patakat patakakïchix jupanakan, ukaxa ciencia triada satachi jiwasan, janixa ukhamäkir ciencia triadakïchix jiwasan, ciencia milenaria, yaqhächix jiwasan, pusi k'uchi, pusi q'achïchix jiwasan, jani igual que, además jiwasanxa cruz chakanak igualitario, cruz chakanak igualitario, igual vivir, igual comer, igual vestirse, jay ukachixa. Jupanakar cruz de la desigualdad, q'ala divisionismo, jay ukay jupanakanxa, jani igualitariokiti jupanakanxa. Uka, entonces, desigualdad cruza jay ukhamaraki, pero mä chiqat juchanipxi, khitis uka invento ukanak wakt'achi. Santa Cruz jilanaka, ukat parlt'asiñ jilanaka, kullakanaka. Santa Cruz kamänakaxa, chiqap kamänaka, milenariamente, originariamente jilanaka, kullakanaka, ¿no? Jupanakaxa, ukaxa, uraqinakapanxa, chiqapa mantenisiskiñapa jupanakax, jupanakax sistema milenarismo, aka pachampi, manqha pachampi, alax pachampi, con todos los universos, jupanakax, ukham unidos kañapa jupanakax. Pero ukaxa, jaya thuqi, jaya thutir jaqinaka, jayat jawsasistanaka, ukanaka jupanakaxa, no sé, misticismoch uka kunas, kunakas racismos chi ukanakax, Croacia, uksata jaya markat jutchi jupanakax, jaya ukanakat jupanakaxa, jupanakaxa anchhitax wal uksat internacionalmente difunde novedadanakax parla informacionanakax. Hay que extirpar, hacer exterminio a los aymaras, a los quechua, a los 36 nacionitarios, sasasixa. Ninguna semilla que se quedase, desde la raíz hay que extirpar, sasas, extirpar, sasas parla jupanakaxa. Jay ukham jaqinakay. Ukatay jiwasarxa, aka Tupac Katari sarax familia pacharu q'al exterminio, lo de genocidamente. Como Bartolina Sisa polleran warmichixa, jiwasan kullakasanakach, awisanaka, uka kipkaraki familia pacha q'al, ukarux exterminio lurarakix. Jupanaka yatt'asirakipkha Europa markan familia Espartakunaka, Pieles Rojas, ukanakar q'ala tukthapchix. q'al tukthapxi, yaqhipax escaparinaka ukanakama, jichha utjaski uma uñtayski uka. Janipuni utjitix, kaysan ukat jupanakan dominio, reinadonaka ukan utjix, tanto catolicismo como después posteriormente ukaxa, Jesucristo ukaxa, ukhampi, jupanakax uka, jay ukampi sarnaqarikut, jupanakax, claro, jiwasa respetanay ukax, jupanakan uka historianakapapi respeta, pero ni aksar jiwasaruxa, mä contrabando, ya, aksar luranktaspati jiwasax, ukatxa jiwasax, jani aksaruxa, jupanakan historianakapix apanipxsnata jilanaka kullakanaka. Pero ukax mä jiwasanx aclart'asiñs ukat jiwasanx, ukat ukat chikamax jani kunasikikipaykstantix, Qullasuyu marka pusisaya, ukaxay jiwasanxa, wali metrópoli ichix jiwasan, ukaxay wali jiwasan jach'a súper enigmático ichix jiwasanxa. Amin tangente jay ukachi jiwasan. Uka jiwasaxa chhaqtayastan, desconoctan aka Pachamama nacionakar, universo q'al desconoctan jiwasa. Jay ukat jan walinktan. Ahora, jichha jilatanak kullakanak, no, akürnakaxa, parlapx ninanak jantatat. Ya. Claro, ninaxa wali poderanipi, suprema, jani khitis ninaru qallasna, nina sank'a warächixay, naturalezachixay ukax, universochixay nina sank'ax. Jay ukaxa, de lo contrariopaxa, umarakix, umapan jiwaraspapi umax, uka uma phukunaka tapxatka, tapxarakitayna, jan jiwarayañtak saraksa. Ukat jiwaskas jaqinakaki katutaschi, inocentenakaki katutaski jilanak kullakanak. Janixa ciencia cierta, seguridad utjkita aka estado, uka, entonces, jupanakan jay ukhamay, ukat jiwasanxa, yaqha formay, jiwasanxa, sistemasax, jiwasax, ¿no? Jupasanxa jilanaka kullakanaka. Uka ninaxa, jiwasax munti chaqun yatstanxa, yunkasankan yattan, Santa Cruzankan yattan, jiwas sarnaqawi ukat. Jani manayakïkstanti jiwasax, jani manayaki jiwasax ninamp irpxat phusap phichantknata jilanaka kullakanaka. Waliki, waliki jilata Fernando, yas aqharun purt'anita juk'amp aruskipt'askañäni. Ya. Walik. Entonces, jumanakat ukhamaxa desvit'asxaraki jila, jithana, jilaq, jithiqxarakipxa, jithiqapxama, pero aka deportes parlaña utjaski, wal jach'a utjaski, aka ninan sank'atxa khitipna juchani ukax. Anqax markanakata planeaypxi, mä proyecto lurapxi, uka jach'a conceptos, uka estenakay, jach'a logianakay. Logianakay, ukanakax, ukan amanur pitjañ jiwasar q'al munaskta, jupanaka, avionata uka q'aranakar, facilaki disparan, jupanaka, paracaidesnaka, ukat, muntin q'al sipitjasis, paracaidesa, paysparka, munti colgana jiwaraspa, ukat, janira, perguistuta, uka planonakap, ukat, kunat jana arsusipxis, cárcel jaqix, todavía aka Luis Fernando libre, papelin lurantaski. Jani jiwasar permitktaspat cárcel jaqiwsinxa k'ullit'ixiñan utanxa, mä lapizas churktaspat, mä cuadernos, mä papelas janipun churktaspat, wali prohibido chixay uka jiwasa, pachpat gobernaskañ, parlaskañ, cartanak apnaqaskañ, jani walikit jilanaka kullakanaka. Entonces, por entonces, uka jupanakaxa, uk analispan ukat, jani jiwas chiqap libertad anixpan jilanaka kullakanaka, Radio San Gabriel. Walik sañäni, hermano.